Husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Klínika Bairru Pité deteta kazu grave HIV/SIDA na'in 10. Diretór Ezekutivu Klínika Bairru Pité Dili, Inácio dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Klínika Bairru Pité Dili, segunda loron 3 fulan Abríl tinan ne'e. Ita detesaun kazu maka'as, ita husi Janeiru ho Fevereiru ho Marsu, ita deteta kazu pozitivu foun, detesaun foun na'in 10. Iha Fevereiru ne'e ita deteta kazu pozitivu na'in haat, iha Marsu ita deteta kazu pozitivu foun na'in neen, hamutuk na'in 10. I maioria ne'e joven sira ho idade 20 e tal anos, mai to'o 40. Sira-ne'e maka afetadu husi moras HIV/SIDA. Hodi nune'e ita koko edukasaun, prevensaun tomak, para ita-nia joven sira labele afetadu. Tanba kuandu númeru HIV ne'e aas, entaun kontribui mós ba númeru TBC. Tanba TBC ne'e nia kuandu bainhira ema iha HIV/SIDA, nia infesaun ita bolu opportunistic infections, ne'e bele kauza no dezenvolve TB ativu iha nia isin. Atualmente, pasiente sira ne'ebé mak halo tratamentu ba HIV/SIDA hamutuk 226, no ema na'in rua sei iha prosesu tratamentu sériu, tanba sofre moras rua mak HIV/SIDA ho moras TBC. Tuir esplikasaun husi Ministériu Saúde, ema ne'ebé mak sofre moras rua labele konsumu ai-moruk oin rua ne'e hotu. Presiza konsumu uluk ai-moruk TBC semana 2, hafoin mak konsumu tan ai-moruk HIV/SIDA. Redús TBC, salah satu ita atu redús mak primeiru mak tenke ser fatór nutrisaun, salah satu ne'e mak HIV, tenke ser númeru HIV tenke ser redús. Hodi nune'e koko ita-nia kapasidade tomak para redús númeru sira-ne'e dala ida. Tama muito. Sidadaun ne'e ativu hira? Ita agora ativu daudaun tratamentu iha 224. 224 kazu ativu ema ne'ebé moris HIV/SIDA maka hamutuk ho ita. Jadi ne'ebé ita iha na'in rua mak sei iha prosesu nia laran para atu halo tratamentu, tanba sira afetadu ho moras rua, HIV ho TBC hotu. Entaun tuir protokolu Ministériu Saúde katak sei afetadu HIV, TBC, entaun nia labele atu konsume ai-moruk rua ne'e, rua ne'e dala ida, ne'e tenke ser konsume uluk lai ai-moruk TBC durante semana 2, depois ita foin hatama ba iha antirretrovirál, hatama ba be sira tratamentu HIV/SIDA. Hodi nune'e maka ita agora rejistu ativu ne'e iha 225 ou 24, maibé ita totál kazu loos ne'e ita iha 226. Iha na'in rua sei prosesu hela para atu halo tratamentu. Husi 224 ne'e minoridade ne'e? Ita iha minoridade labarik na'in lima, labarik na'in lima, no maioria ema. Nia afirma, husi kazu moras ne'e minoridade na'in lima. Durante ne'e pasiente HIV/SIDA simu de'it ai-moruk atu hemu hodi hanaruk tan tempu moris nian. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.